Gooden Morjen, Gott sie, ekj wensch die eenen scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Psalm 116, Varsch 15. Dee sajcht: "Siene Heilje äa Doot es biem Harn sea wieetvoll." Wie brucken mau een sea kort Enjstje romdenkjen, dan sent wie daut bloos, daut soo goot aus wie jebuaren sent, woa wie uk een Dach stoawen. Buta de Herr Jesus kjemt ea trigj. Oba wan daut nich, dan es doa eefach kjeene Froag äwa dise Diskussion. Wie denkjen aun aule, entwäda wäm von de Famielje, waut aul ver ons jestorwen es, wie haben noode Frind veloaren. Doa sent eefach bekaunde Menschen ooda Persoonen ut onse Famielje aul jestorwen. Väle von an haben een huaget Ella un stoawen eefach bloos wajch. Oba daut jeft uk soo, daut junge Menschen stoawen dan. Wie sajen jistren noch wada en Luanda, dise Fru met äare dree Mejalen. Plötzlich wia äa Läwen derch. Gott, dee vesechat ons daut Läwen hia nich. En Lukas Kapitel 12 seenen wie de Jeschicht von dän Maun, dee sikj bie sikj selfst väastalen deed, daut hee wull aules dolbräakjen, waut hee haud, un noch jrata buen, daut aul sien Toorot doa wudd Rum bennen haben. Oba Gott, dee sajcht am: "Du Narr, dise Nacht woat dien Läwen von die jefodat woaren." Soo, miene Froag, dee es bloos, wan daut bie ons sull, bie die ooda bie mie sennen, woo sto wie met dän Herrn Jesus Christus? Wie weeten daut, daut wie nich een Dinkj woaren met en Eewichkjeit nennämen, buta onse Seel. Un wie weeten daut uk, daut doa bloos twee Wäaj sent, wua wie hankomen kjennen. Daut es Himmel ooda Hal, un daut de Entscheidunk onse es, hia to moaken. Leewa Frint, miene Froag es, woo steist du met Jesus? Gott sie, un hab wada eenen jesäajenden scheenen Dach.